Pwy yw'r boi ynde? Mostyn hwyr. Come on boys, fi'n hwyr ran, dyna man! Traffic! Iawn boi? Good boy, good, good, good. Sorry fi'n hwyr, traffic dal y mumbles. Dyna becso boi. Fi'n gwybod bod ti'n busy boi. No, no, busy. Job sydd ti. Hey, job newydd e, taxi. Na fi rhywbeth. Beth, beth yw'r rôl i'r ysgol nawr? Wel, fi'n head o rygbi, so fi'n um, fi'n rhedeg yr, yr academy, so i 16, 18. Wedyn nhw'n gael y ti, sir, ydyn, neu beth nhw'n gael di? Y dechreuon nhw gael y ti. Williams, Mr Williams? Na, na, dechreuon nhw gyda Sarah, um, ond wedys i, twad, ni'n go stop that right now, yeah. achos maen nhw gyd yn nabod fi fel Shane, so... Ond nhw'n gyd yn gryndo ar ti? Um, ydw, ydyn, maen nhw yn, maen nhw yn. Um, Wel, Carter yn tymor bach o, o broblem ambell waith, ti'n meddwl, fel, okay. mae Marvin byth yn uh, gwrando i ti. Ti'n neud popeth, o ti'n neud gymnastics? Ie. Yeah. O ti'n neud uh, athletics hefyd? Uh, fi'n cofio unwaith yn ysgol, oedd uh, mab o gampau arno, a, a anghofio i trainers fi. A nôl yn y dydd, oedd mam a dad yn mynd i roi uh, dod nhw lawr i fi, a nes i'r 1500 metres ennill gyda um, sgidiau'r ysgol o adre. Do fe? Do, do. Sy'n so, fideo, do fe? O, ie, ie, sgwyd black and white, do fe. Um, Steve Tandy, fe wedi cael uh, cymryd y job ymlaen, hyfforddi Cymru. Yeah. Shwt, uh, shwt y foi fe, os uh, stories ti fe amdano fe? Ie, yeah, good boy, good boy. Fi'n dwlu Tandy. Um, fi dechreuais i dy Tandy ar yr un dydd, oedd fi, uh, fi, Steve Tandy, Duncan Jones, Mark Davies, Luke Richards, Ian Moore, dechreuon ni ar, ar yr un dydd uh, gyda Castell Nedd fel apprenticeships nôl yn y dydd, yeah, yeah. ond apprenticeship fi oedd o'n ni'n helpu roi mas yn, ar y nôl yn, um, yn peinto stands a neud y llinellau ar y, ar y, ar y cae. Hwnnw yeah. oedd apprentice fi. Boi ton mawr yw e, right? Mae'n deall o, pwysigrwydd y gêm i'r pentrefi a i bobl yng Nghymru fi'n credu. Boi sy'n dyfychan, boi straight neu boi relax? O, boi straight. Ti'n ti'n disgwyl fe, mae'n disgwyl eitha grumpy, ond uh, na, mae'n mae rhywun sydd, os mae rhywbeth i weid, mae'n mynd i weid e. Fi'n fi chuffed am fe, um, fe wedi sydd, mae'n mae, mae, mae swydd galed. Ond, swydd galed i ddim mewn i fod. Mae'n mae boi eitha ifanc, ti'n oedd e'n chwaraewr dda hefyd, mae'n gwybod y gêm, a mae wedi dysgu o'r chwaraewyr a coaches gorau yn y byd. T'mod? So, um, t'mod, fingers crossed i fe. Right, good ti boi. Diolch boi. Diolch am dy amser di heddi. Yeah. Taxi, so... Yeah. Oes eisiau talu neu beth? Na, ti'n iawn. O, oh, diolch boi. Dim, dim ti, ti'n gwybod. Legend Cymru. 20 pint boi. Diolch boi. Diolch yn fawr ti boi. Pob lwc yn y job ti. Diolch boi.